On powie tym, co wiernych liczą, że powołaniu służył swemu. Zaśmieją się i nie dosłyszą, bawią się, zapytają czemu. Późno zrozumie osaczony, kiedy go zwarty szyk otoczy, że nie ma w taki dzień obrony, bo nikt mu nie śmie spojrzeć w oczy. Język jego z dwóch płomienia, co śmierć zadaje niewidzialną, do ostatniego będzie tchnienia, kąsa satyrą pożegnalną. Spojrzy w twarz swoich wielkich braci, w ich słowach była prawda szczera. Powinien wiedzieć, jak się płaci, kto z młodu zawód ten obiera. Słyszę, gdy go chirurg weźmie, my krzywdy twojej tu nie chcemy. Pierś otworzymy bezboleśnie, węgiel gorący z niej wyjmiemy. Żyć będziesz od cierpienia wolny, poczytność damy ci i sławę. Niech wiersz twój zamiast toczyć wojny, kształcącą ludziom da zabawę. Taki popiół szary zakryje strony jego pisma. Choć będą śniły się koszmary, nikt do nich głośno się nie przyzna. A ty nie raduj się, człowieku, że z gąb poety grają bębny. Z płaczem go wspomną wnuki wieku, bardziej niż sądzisz był.